Azul fell-awen, aql-aɣ nuɣal-d si la cérémonie-nni n lǧanaza imerḥumen, sin n watmaten n Leqbayel, Xaled Belqasmi akked Karim Ḥasan. Aṭas i nwala, nuɣal-d am wakken nesḥassef s wayen i nwala, acku ahat ayen i ɣ-iqerḥen ad ilin d iseqsiyen i mu nefk i sin inebgawen n lḥerma-agi i yellan s amaynu, d Sabrina d Farid. Ad bduɣ kan si Farid. A Farid a gma, twalaḍ belli llan les discours ass-agi funéraires s tutlayin, s tefransist, s taɛrabt, s teglizit. Ur nwala ara annect-agi s teqbaylit, ɣas ulamma imawlan n imerḥumen, ladɣa yiwet twacult, nnan-d ilaq ad tili teqbaylit. Meɛna wigad i yellan sdeffir n tuddsa, l'organisation, la cérémonie-agi, sbeɛden am akken sbeɛden taqbaylit belli volontairement. D acu i d tamuɣli-inek? Tazwara, a Racid, ad sen-iniɣ wigad-agi yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad sen-iniɣ imawlan-nsen, ad ig Rebbi ǧǧan-awen-d lbaraka. Ad ig Rebbi amḍiq-nsen di ṛṛeḥma. Ad as-iniɣ, ad sen-iṭṭef Rebbi afus i warraw-nsen. Ttwaliɣ yiwen arraw-is d imeẓyanen. D wigad i d-yusan ɣran, d wigad i d-yusan s tmussni-nsen, i d-iwwin tiwaculin-nsen i wakken ad ɛicen di talwit di tmurt-agi. Mmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Win i ten-inɣan yexdem, wigad thedreḍ-iyi-d ɣef la cérémonie, i yemmuten d Leqbayel, umeɛna ur nṭilen ara s teqbaylit a Racid. Kkren s teqbaylit, lulen s teqbaylit, tturebban s teqbaylit, ur nṭilen ara s teqbaylit a Racid. Akka teḍru yal tikkelt. Ulamma nekni, xas ad d-nini, twalaɣ d inselmen, umeɛna tineslemt ur teffiɣ ara tamurt n Leqbayel. Akka d-cfiɣ nekkini nṭel s teqbaylit. Ay, di tmurt. Nruḥ-d si tmurt-nni i qqaren l'islam din ddawla. Tewweḍ ddawla i yettkontrolin la religion. Taɛrabt d lluɣa lwaṭaniya, newweḍ-d ar dagi, nufa-d iman-nneɣ s lluɣa-nni tawaṭanit, à 8000 kilomètres, s l'islam-nni ddin ddawla, axaṭer yeggra-d gar ifassen-nsen. Ass-agi, deg umkan-nni anda xedmen la cérémonie, Racid, ad k-icebbeḥ Rebbi, d iseggasen n 90. Mačči d annect-agi yettuɣaḍ lḥal. Yettuɣaḍ lḥal anda tella teqbaylit. Ayɣer ara s-tekkseḍ i yiwen tameslayt-is? Ayɣer ara tɛezleḍ yiwen? Anda nella s Leqbayel? Qqaren-ak Aqbayli, Leqbayel ttemlilin di lqerḥ neɣ di lferḥ. Ur nemlal ara ass-agi. Ur neǧǧi ara wigad-nni msakit ittewten ar tasa-nsen, ad sen-neqqim akkagi, ad d-nbedd s idisan-nsen, ur d-nbedd ara. Aqbayli mačči d ccḍeḥ kan. Aqbayli mačči d leɣna kan, neɣ d ddiminu di leqhawi. Aqbayli d nnif, d leqder n gma-k, d lḥerma. Ass-agi wwḍen wigad sxedmen-ten i wayen nniḍen, i wakken ad d-banen akken nniḍen envers les autorités n tmurt-agi. Nban-d d aɛraben, nekkni mačči d aɛraben. Xas ulamma d inselmen, mi nban-d d aɛraben. Amzun akkenni zik nedda d irbiben di tmurt, nuɣal-d ar dagi daɣen ad d-negri d irbiben. Mačči d yettwaɣ lḥal a Racid. Alors, wigad-agi yemmuten, ad iniɣ, ulamma yella win i ten-inɣan, atan iban. Mi nɣan-ten tikkelt nniḍen, axaṭer ur nṭilen ara ahat akken ssarmen imawlan-nsen, akken ssarmen wigad i ten-iqerben, akken ssarment ahat tlawin-nni-nsen akken msakit i yeǧǧlen di temẓi, neɣ arraw-nni-nsen akkenni ara yesɛun kra n ccfawat n wigad imawlan-nsen i ineṭlen à l'oriental, ad iniɣ kan. Nekkni d Leqbayel a Racid, a wi d-yufan ad neṭṭef di leɛwayed-nneɣ, a wi d-yufan ad neddukel i wakken ad neǧǧ kan leɛwayed-nneɣ akken zeddigit. D acu i tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ? Tanemmirt a gma. A Sabrina, kemmini, acu d tamuɣli-inem? Tanemmirt a Racid. Nekk tamezwarut, bɣiɣ ad fkeɣ ttwab i twaculin akk n wigad-agi yettwajerḥen, n wigad-agi yemmuɣebnen deg wayen d-iḍran yumayen-agi dagi di temdint n Québec. Imi d aybad-nneɣ, sɣur-neɣ, tmurt-nneɣ, donc neḥzen, neḥzen aṭas fell-asen. Mais nettwajreḥ, iwra-d Ṛebbi a Racid, tikkelt-agi nettwajreḥ doublement di le deuil-agi. Imi d'un côté, atan ruḥen-aɣ si Lezzayer sin yergazen ur nuklal ara, d irgazen s wazal-nsen. D'un autre côté, l'événement-agi-nsen, la cérémonie-agi i xedmen ass-agi di Montréal, truḥ am wakken irgazen-agi mačči seg idurar n tmurt n Leqbayel i d-kkan. Awal n teqbaylit ulac-it, alors que hedren s l'anglais, hedren s trumit, hedren s taɛrabt, mais wigad-nni ẓẓayen dinna d arraw n tmurt n Leqbayel. Donc, nekkini personnellement, iqerḥ-iyi lḥal, ḥusseɣ ddel mliḥ mliḥ yekkat f idurar n Leqbayel, s-qqareɣ anda nella nekkni, amek armi ulac win d-ihedren s tekyamt s wacu d-tturebban. Iḍelli a Racid akken i nruḥ ar s axxam ɣef wakk yemmuten, ad t-irḥem Ṛebbi, Karim, c'est ça? Tehder-aneɣ tmeṭṭut-is dinna, d la famille-ines akk i nufa dinna. D argaz i iḥemmlen mliḥ taqbaylit, i iḥemmlen mliḥ iẓuran-is, mais malheureusement, ass-agi, nitni ur zmiren ara ad d-inin awal, tarwiḥt-nsen tewweḍ anda naweḍ. Mais oui, c'est qui les responsables qui se sont accaparés de leur deuil, du deuil de la famille-agi pour orienter complètement, yeɛni, kullec akk s taɛrabt, kullec akk. Donc, atan acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, iqerḥ-iyi lḥal aṭas, aṭas, ɣef annect-agi aussi. Tanemmirt, Sabrina. Dɣa ma Farid, Farid, qal akka teẓriḍ, d nekk ad d-ixedmen l'horizon final s teqbaylit. Ur d-ufiɣ ara tazwara iɛewwiqen d wiyaḍ, akken i d-ufiɣ kra n Leqbayel, c'est des Algérois, i d-iqqaren belli ttilin-iyi, ttilin-as i imerḥumen-agi, ur ilaq ara ad hedren s teqbaylit, am akken neɣ ad d-tawiḍ ssenǧaq, neɣ annay, drapeau amaziɣ, parce que dagi on fait pas de la politique. Ayen akka, mkul ma d-tadreḍ taqbaylit d la politique, alors que dinna ayen akk i d-nnan wiyaḍ, ama s teglizit, ama s tefransist, ama s taɛrabt, pratiquement, akken twalaḍ, c'est des discours politiques. Ayen akka, la haine de soi-agi, ansi d-tekka? Nekk ur tt-ḥsibeɣ ara a Racid s tin n lkerh, mačči d, xaṭer ahat la snat temsal. Soit ur d-ufan ara afus n tegmat ar Leqbayel. Ilaq ad nehder kan tidet akka-agi. Asmi d-usan si tmurt, ahat ur d-ufan ara afud ar Leqbayel. Ur nesɛi ara une communauté organisée, a Racid. Muqel kan akkagi, dagi kan di Montréal, muqel les Grecs, muqel les Italiens, muqel Aɛraben, muqel Icinwaten, muqel win twalaḍ, ad tafeḍ belli dduklen ɣef kra n temsal. Yezmer ad nemxalaf di tmuɣli, mais ɣef kra n temsal, Surtout ayen yeɛnan lmutaraciden, ilaq ad ndukkel. Nekkni s Leqbayel ur tt-id-nufi ara. Alors, ad tafeḍ afud-nni ufan-t-id ar Waɛraben. Xaṭer win d-ikkren di Lezzayer, kečč di Lezzayer i d-tekkreḍ. Mais tufiḍ-d belli tanaṣlit-nni, taqbaylit-nni, tufiḍ-tt-id di taddart-ik, tufiḍ-tt-id ar wigad-ik yettilin, ar wigad-ik iqerben. Ma wiyaḍ ur tt-id-ufan ara ahat. I annect-agi, ça a créé ahat un sentiment de rejet. Ṣaḥ, tanemmirt a Farid, yenna-d deg wawal-is belli ilaq ad nini tidet, taḥqiqt, on n'est pas assez organisé, a Sabrina. D acu i ilaqen quand même, ixuṣṣ-aɣ kada, d ifehmen. D acu ixuṣṣen wakken ad nili organisé dans un tissu commun, l'OUA, izemren ad beddlent temsal? Ihi, nekk ad dduɣ deg wawal-ik aussi, a Racid, effectivement, mačči d wigad yeɣran neɣ d wigad ifehmen i nxuṣṣ, tenna-t nettwali daki, di tmura nniḍen irkelli, Iqbayel neɣ les Algériens en général, d wigad yeɣran, wigad qui sont compétents, i ifehmen, qui s'intègrent di la société d'accueil-nsen akken ilaq lḥal. Alors, nekkini, je suis confiante belli ilaq tamezwarut, ilaq ad d-yili, amek ara k-iniɣ, une organisation, neɣ quelque chose, une structure, akkaki, neɣ une cellule de crise, axaṭer tura ma ad yefreḥ bnadem, tu peux le programmer toi-même, yelha, mais yettili lqerḥ aussi di ddunit, et malheureusement lqerḥ ur tezmireḍ ad t-programmiḍ. Donc, ilaq ad tili une structure qui va répondre di les moments de deuil am wigad-agi. Comme ça, la famille va vivre son deuil, mais en sachant qu'il y a une organisation, neɣ un groupe, neɣ des gens qui vont s'occuper justement de l'événement. Amek i xedmen akk wigad-agi ass-agi, wigad akk i d-ikkren irkelli, amek ara k-d-iniɣ, irkelli ruḥen-d s tẓallit-nsen, s yecɣal-nsen irkelli qui ne font même pas partie de notre culture. C'est bien, xedmen i yiman-nsen, mais pas i wigad-nneɣ. Donc, nekkni, pourquoi est-ce qu'ils se sont occupés de nous organiser ? Parce que nekkni, on n'a pas justement cette structure-là. Et c'est qu'il y a une, il faut le dire, il faut le dire tel quel, mais c'est sûr, mazal ad d-ḍrunt, ncallah d lxir kan, mais sya ar zdat ad d-iniɣ, ilaq ad nili nhegga. Ilaq win iḥulfan iman-is yesɛa tamusni, yesɛa tazmert, peu importe de quelle manière, ad d-isban iman-is, akkenni ad nedduklet, ad nmuqel acu nezmer ad nexdem, bac akken tikkelt nniḍen ad nili nhegga iman-nneɣ. Et puis, acu bɣiɣ ad d-iniɣ aussi, ma ara nekk le drapeau n Lezzayer, Lezzayer mi nella dinna ɣur-s, neɣ wigad yellan tura dinna, le pouvoir ne s'occupe pas de, ne s'est jamais occupé de ses fils. Tfehmeḍ? Et on ne veut pas de leur drapeau daki. Non, on ne veut pas de ça. Tfehmeḍ? Parce que yukan tamurt n Lezzayer tḥureb f warraw-is, ama d wigad yellan dinna, ama d nekkni daki, tayri ulac acu ad aɣ-yeǧǧen ad neffeɣ, ad neǧǧ imawlan-nneɣ ssinna à des milliers de kilomètres. On n'en veut pas de drapeau algérien. On n'en veut pas de ça. Si l'Algérie avait voulu prendre soin de ses enfants, c'est qu'elle ferait tout, et Dieu sait qu'elle a tout ce qu'il faut pour nous garder di tmura-nneɣ, ad nexdem ɣef tmura-nneɣ, ad nerr lxir i yimawlan-nneɣ, ad d-nessker arraw-nneɣ au sein de nos siens. Mačči ar daki ad ɣ-ttawin, inat-nneɣ ad ttxelliṣen les cercueils. Tanemmirt. Tanemmirt i Sabrina. Farid, yella win ahat ad d-ternuḍ ɣef wannect-agi, neɣ ma ulac d awal n taggara? Ad d-rnuɣ kan yiwet. Teẓriḍ a Racid, mačči d tin akkenni ad s-neǧǧ amkan, mačči d amkan ara s-neǧǧ. Nekkini, yewwi-d Rebbi tineslemt-agi, llan Leqbayel, aṭas, aṭas de confession musulmane. Aṭas n Leqbayel i yumnen yes. Wigad-agi yemmuten, mmuten d inselmen. Umeɛna ur mmuten ara d aɛraben. Ṣṣeḥ. Ur k-neqqeɣ ara akken i yi-yehwa, ur k-neṭṭleɣ ara akken i yi-yehwa, akken telliḍ. Annect-agi ɣef i yettwaɣ lḥal. Nitni umnen, d ṣṣeḥ. Mais ad truḥeḍ ɣer tmurt n Leqbayel, ula di tmurt n Leqbayel wwḍen-aɣ-d, ad k-qqaren ilaq ad tneṭlem akken i ɣ-yehwa. Dagi, ula ar dagi daɣen yeḍfer-aneɣ-d wagi. Nneṭṭel, ttẓallan medden ɣef win yemmuten, oui. Mais s teqbaylit. Lfatiḥa s teqbaylit. Win ad ihedren, ihedder-d s teqbaylit. Mais acu ɣ-igan akkagi, axaṭer ur neddukel ara. Ur nettsetḥi ara, ur nettsetḥi ara, ur nettsetḥi ara ad d-nini d inselmen, akken daɣen llan Leqbayel, ilaq ara setḥin ad d-inin mačči d inselmen. Ma tella yiwet n lḥaǧa, ad setḥiɣ ma d aqbayli, ad rreɣ iman-iw d ayen. Wagi ad setḥiɣ. Alors, acu ssarameɣ di Rebbi, ahat yiwwas nekkni s Leqbayel ad neddukel. Dagi, Racid, ṭṭaqa n wigad yellan dagi, ɣran, ad dduklen. Ad gren afus deg ufus, ad xedmen taseqqamut di temsal icuban tigad. Izemniyen, les sages. Izemniyen, ad yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akken ma d taluft am tagi, ad nissin kan ad tt-nqabel. Izemniyen ur nxuṣṣ ara. Ur ɣ-ifen ara izemniyen. Ur ɣ-ifen ara izemniyen. Racid si zzman aqdim, même di lgirra-nni, ur ɣ-ifen ara izemniyen. Izemniyen i yefrun tilufa, ih, timeqqranin. D tamurt n Leqbayel i d-yefkan Meqqrani, d tamurt n Leqbayel i d-yefkan Faḍma Isumar, d tamurt n Leqbayel i d-yefkan Ccix Aḥeddad. Ɛebban Remḍan, Ccix Aḥeddad, même wigad yeɛni yettḥaraben ɣef ddin, i d-yefkan Ccix Muḥend Lḥusin, i d-yefkan wayeḍ, wayeḍ, wayeḍ. D tamurt n Leqbayel i d-yefkan, c'est que ur d aɣ-ifen ara, ur d aɣ-ssaɣren ara ass-agi. Ibi newweḍ-d ar dagi, semmeḥ-iyi ad d-rreɣ kra n yismawen, d keččini, d winnat, Ḥusin Tulayt, d Aɛrab Saxi, d Maǧid Yesli, d wayeḍ, d wayeḍ. Wigad llan, wigad ur ssineɣ ara, nekk wigad-agi ssneɣ. Ssnen ad hedren, ɣran, fehmen, sɛan leɛqel. Ayɣer ur nesɛu ara akka taseqqamut, ad dduklen akk wigad-agi, tella-d taluft icuban tagi, ad tt-nqabel. Ad tt-nqabel s werfad uqerru, a Racid. D ṣṣeḥ. Tanemmirt a Farid a gma. Tanemmirt a Racid. Sabrina, awal n taggara, wala nseqqur ɣer tadwilt-agi. Nekk ad k-d-iniɣ a Racid, ɣef wawal n taggara tamezwarut, bon, amek ara k-d-iniɣ, premièrement, ttmenniɣ ṣṣber d courage akk i tama i tyawin akk yeǧǧin, meẓẓiyit, ama i warraw-nsent, rkul, ama i les familles-nsen rkulli. Bɣiɣ ad ak-d-iniɣ sɛiɣ une crainte. Ok. Tura atan d le drapeau algérien i ttarran ɣef le cercueil n yiwen ma yemmet neɣ acu, maɛlic. On est des Algériens, on le nie pas. Mais ẓriɣ belli sya ar zdat, ce n'est même pas ça, ce n'est même pas ce drapeau ad ttarran i wigad ara yemmten. Parce que di tmurt déjà tura, c'est ça ce qui se passe. Zik di tmurt ma yemmet waybaḍ, ttɣummun-t s uxellal. D winna i nneɣ. Tura, ad yemmet waybaḍ, ciṭ kan ad twaliḍ iɛedda-d yiwen, yerra-yas sufella drapeau ur iban ansi d-yekka. Ur yelli le drapeau algérien, ur yelli le drapeau imaziɣen, ur yelli le drapeau les Kabyles, ur yelli le drapeau n wansi-t, ur ẓriɣ ansi d-yekka. Ttwaliɣ ssif deg-s, akked ur ẓriɣ d acu-t nahni yakk. L'Arabie Saoudite. L'Arabie Saoudite. C'est, yelha le drapeau-nsen, nsen. Ad t-rren i lmegtin-nsen, neɣ di ɣur-sen, avec tous mes respects. Ma d agella ad aɣ-d-awin un drapeau si l'Arabie Saoudite, ad ɣ-t-ssersen f tyemmatin-nneɣ, neɣ f imawlan-nneɣ, neɣ f imegtin, neɣ je ne sais pas nekkini, moi je comprends, je ne m'identifie plus à cette société. Tfehmeḍ? Et je suis certaine, ma yella neqqim ur nexdim acemma-k, le drapeau-nni ad yuɣal ad d-yaweḍ ɣer daki, ad yuɣal winna ad ttarran sufella kif kif. Nekk ur ẓriɣ ara amek ara tɛiceḍ toute ta vie d aqbayli neɣ d amaziɣ, ad tuɣaleḍ ad temmteḍ, D l'Arabie Saoudite neɣ d ayen nniḍen neɣ d, je ne vois pas. Je ne sais pas comment. Est-ce que l'Arabie Saoudite tettawi les drapeaux n Lezzayer neɣ les drapeaux n ɣur-sen Imaziɣen ar ɣur-sen ar lmegtin-nsen? Non. Et la religion qui, c'est deg wul, kul yiwen deg wul-is. Mais tu ne peux pas changer d'identité. On n'est pas arabe, on vient de l'Afrique du Nord, on est amazigh, et on est tanné de porter le poids-agi, poids araben, ɣef tuyat-nneɣ. On est tanné parce que aql-aɣ neǧǧa, c'est des milliers de kilomètres, mais apparemment iḍfer-aneɣ-d ar dagi. Tanemmirt. Tanemmirt a Sabrina, tanemmirt a gma Farid, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, akka i d-yusa ɣer taggara, donc, n tnayin-agi n gma-tneɣ Farid akked weltma-tneɣ Sabrina, qqimet di talwit. C'est bon. Bon, xdem-as amontage a Kamal.